Yeah, proper, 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 proper. Ahee, na mamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, mi ta hi kha some of the crucial topics. Na matter leyi very very serious ngopfu le, because already se a ni hi sungurini last year ka lembe ra 2022 December. So ni voni na ku hey, we might experience some problems here, hence sweswiwa ni vuya ni ta endla vlog about this matter. Sweswiwa kahle kahle ko va ku hi vulavula sweswiwa, and then afterwards I think I will come up with a decision. So last year loko hi langutisa guys, a hi swi tiva ku it's Ben Mayengani versus Mr Post. Loyi hi kha hi endla ti-videos about ku dominate man on the ground. Mi nga ma ha hleketa sweswo leswi a swi endlisa swona last year. Ni ta tlhela ni vula some points on that matter, of course, ko va intro. And then loko se hi ve hi kha hi languta ka this year, it's very very clear, ni ma swi vona ku it will be Mr Post versus Limpopo Poison. Se swa cinca se ma swi vona ku se hi angarhela xinjhani, se swa cinca se na the fan base. So the issue leyi ni nga hlangana na yona last year loko se ni vuya ni tshama hansi ni swi langutisa kahle, a ku ri ku how do we determine ground dominance? Yes, okay, a hi vekeni kahle. Yes, ground dominance hi yona yi matteraka ka music. Hambi wo ba yi be online, lowu nga twala on the ground swi useless. I to ndla mali online, but lowu nga twala on the ground swona loko swi ri useless. For example, ku na ti nghenani ka TikTok guys, ku na ti-remix to tala leti a ti trenda laha, na mi nghena mi ta kota ku swo swilo leswi ni swi vulaka i ncini. Ku na ti-remix to tala blind leti a va kha ti trenda laha, ni ti vona ti rini mi ni to ni nga ma vuli mavito ya tona. However, on the ground a ti nga ndli nchumu, a swi trenda ka TikTok ntsena, a swi nga ndli nchumu on the ground. You get it? So ground yi nga very very important. You get it? Loko wo ze i trenda on the ground, i trenda na online, congratulations, i be ku ba kwalano. Hi leswi va ka kha swi laveka sweswo, ma yi kuma yana mhaka leyi, hi leswi va kha swi laveka sweswo. So as I'm saying now, i ku how do we determine ground dominance? Hi ku mina last year ni ndlini ku hi sayiti ra mina ni fika ni kombisa ku hayi, mina ni voni na ku it's a draw between Mr Post and Ben the President. However, ku ve na disagreements, ti-disagreements leti loko se ni tshama hansi ni langutisa ni swi vona ku no, these people va na a point. Hi ku swi vula kahle kahle ground dominance ya artist swi ya na hi ku we i tshama kwihi. Ku na ti-factors to tala ngopfu leti fike ti considera loko swi fika ka ground dominance, ma vona nyana, which means to some extent ni nga va maybe ni ve wrong ku hi sayiti ra mina ni twi na ku it's a draw, ku hi leswi mina a ni swi twisa swona laha a ni famba kona. Ma yi kuma yana mhaka leyi, leswi swi nga va ku swi ri wrong, hi ku swi ya na hi ku munhu i twe yini ka nkarhi wolowo. Ma yi kuma yana. For example, munhu a nga fika a ya ka Malamulele, right? A fika twa ti-artist to fana ta vo let's take, okay, a hi nyika it's an example, a fika twa Oscar Makamu that side, ne, even then a ta Giyani a fika nga n'wi twi Oscar Makamu. Ma yi vona mhaka leyi? So loko ku ri munhu luwa i fika a ta Giyani ntsena, i ta fika ku a Oscar Makamu a nga le ku twaleni loko u ta Giyani ntsena. Mara loko u ya tlhela a ni ri ka Malamulele, u ta fika swi twa ku i le ku twaleni. Ma yi kuma yana perspective ya mina la, ma yi kuma yana. So mina ku hi side ra mina loko ni kha ni endla ground dominance ya mina laha ya Mr Post and Ben Mayengani, a ni yi endle hikuva ni langute Giyani na tindhawu leti a ni famba tona, or the villages leti a ni fambaka tona around Giyani. Ma yi kuma mos mhaka leyi? Hi leswi a ni swi endlise swona laha, leswi ku nga issue hi ku loko se ku ya hi ti-votes leti ni nga ti endla ka channel, na swi tiva loko ti-votes leti loko ni ti endla ku swi fambisa ku yini, ku na swi tiva ku vanhu lava nga tala ka channel i vanhu lava nga around, is it Pretoria? Ni ta tlhela ni cheka ti-statistics. Okay, vanhu lava nga tala ka channel va le Gauteng, vo tala, majority of you va mi ri Gauteng in most cases. And then sure, loko ti-album ti huma mi va ma ha ri joni, so vo tala laha a ni vona va kha va kombisa ku ku dominate ngopfu Ben Mayengani. Ma yi vona? So sweswo swi ye hi ndhawu ku swa ku vanhu vo tala lava ri Gauteng le swa ku a va twa ngopfu this one, I mean like Ben Mayengani instead of Mr Post. Ma yi kuma mos mhaka ya ku? So that's one of the biggest issues leti ni nga hlangana na tona in terms of how do you determine the ground dominance. Ma yi kuma mhaka ya ku? So na hi ve hi kha hi vulavula, maybe na n'wi mi ta mi kha mi pfuna la, mi nga va mi kha mi pfuna la, because Mina ma swo ku decision ya mehe swi tikomba na ku yi va kha yi ya kwini. No mo mi kha mi yi ningisela kahle mi ta mi kha mi swi twa ku decision ya mina kahle kahle yi ri yini sweswi hi timhaka ta ti-issues leti ni va ku kha ni hlangana na tona. Ma yi kuma ende sweswi i problem because ku ta ku ri Limpopo Poison featuring, I mean, against Mr Post, la swi nga ta ni vangela problem na mina as Master T if ko fika ku wina, let's take Limpopo Poison. You get it? Vanhu va ta fika ku ni biased, vanhu va ta fika ku ni biased, he ni biased loko ni fika ni yimela Limpopo Poison loko yo fika yi dominate leswi na swona sweswi nga ta tlhela swi ni onhela na channel. You get it? At the same time, loko ko fika ku wina Mr Post over Limpopo Poison, na ku ta ku ri another I mean, like, another issue. You get it? Ku ta ku ri another issue because Limpopo Poison hi yona yi nga na majority. Swi obvious sweswo, Limpopo Poison as a majority. So swi ku na sweswo swi ta tlhela swi ni onha na channel still at the same time. So kahle kahle whatever happens, no? Yeah. So kahle kahle whatever happens, swi komba na ku it will go against my channel. Ma yi kuma? So hence sweswiwani ni ri ku teni ku ni kombela hi va hi clarify kahle mhaka leyi, kahle kahle ground dominance yi determine njhani la ka channel, or ni to endla ti-various votes ku ya hi ndhawu, ku vanhu va nge le kwini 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 hi swi endlisa ku yini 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 yini, hi leswi swi lavekaka sweswo, or hi swi tshika kunene na hi yo question leyi ni nga ku yi vutiseni yaleyo leyi hi fike va hi ri karhi hi solve. I timinutes nga na a hi pushini yi ku 8 minutes. I question leyi ni nga ku yi vutiseni leyi ni lavaka ku yi solviwa because ti-problem leti nga ta ra ka channel ti te from you as viewers. Ti-problem se a ti ta ti te from you as viewers. Ko ku tin'wana ti-comments na delete loko munhu a fika rhuketela and stuff like that, because I won't tolerate wa munhu a fika rhuketela mani kumena. Mara ti-points a ni va ni kha ni titwa ku alright, swi va kha swi ya kwihi. You get it? Hence mina se swi ni vuyini ku maybe we might be able to solve it. Ma vona? So from here lexi nga ta endleka i ku ni tata na decision after loko ni languta ti-comments la na suggestion leyi n'wina mi ni nyiketaka yona la ka channel. Ni tata ni ta endla another video ni conclude ku alright, mina subscribers ta ka Master T ti fike ti decide leswi, ti vule leswi na leswi na leswi na leswi na leswi ku hi side ra tona. So na ha vutisa kambe hi ta yi determine njhani ground dominance? Hi ku mina vhele vhele ku ni fika ni tla ground dominance swi ta hi ku mina ku munhu loyi ni nga n'wi yimela ka swilo swi ta hi ku mina ni le kwini, ni fambe kwini. Ende mina obvious ni ta ni kha ni fambele Giyani na ti-village nyana kwala Giyani, hi leswi swi nga ta swi ndlise swoho sweswo. Ma yi kuma yana mhaka leyi? Yes, generator leyi se na ku yi ta disturb la. Ma yi kuma yana mhaka ku so that's the issue leyi nga kona yaleyo. Ya la ku se ku na makhomo ya nyuwani la at this area ya hi yona makhoma leya nyuwani liya ni kha ni ti vutisa ku njhe hala hansi ku pfuriwini or ka njhani and stuff like that. Hi liya ni kha ni ti vutisa. So hi ku nga na makhoma ya nyuwani, I think le ndzhaku ta ku pfariwini and stuff like that. So makhoma ya nyuwani yi kumeka kwala ka this area, hi ku hi kuma ku makhoma ya nyuwani la and stuff like that. So a hi discuss mhaka 8 minutes nga, oh, it's already 8 minutes. So loko ra mi za swi ta kuma. So this is a taxi rank on the left here. Loko a mi za swi ba swa ku ni ta kombela mi tlika subscribe. However, we need to solve this issue because if yi nga resolveki, maybe mi ni nga ta hetelela mi kuma ku ni nga ha ndlanga mhaka ya ground dominance, hi ku swi nga tlhela swi ni hlupha mina ku ya mahlweni. So n'wina sweswi mi ta mi vulavuleni, ta languta ti-comments ta n'wina. So laha ni lava vanhu va critical. If swi vona ku a wu nge comment swilo swo twala, i nga comment. Lava vanhu lava nga ta commenta ti-point to ti twala, hi swi vona ku way forward ku ta ku ri yini, hi ku i mhaka ya serious ngopfu na ma yi vona. And ha swi vona ku ku ta ku ri na a very very serious competition loko hi langutisa ka December. A swi hundza sweswo, hi December ku ta ku ri ka a very very serious competition. Ma yi kuma yena mhaka leyi? So hi leyiwa another taxi rank here, as you can see here. Ma yi kuma yena mhaka leyi? I think yi twarini sweswi ngo no mi wastela nkarhi, to be honest. Or hi sungula hi mi komba laha ka cash build la. Mara van'wana va ri ti-video to leha a va na problem na tona. So problem mese a na ha swi tivi ni fike ni la yini. Okay, ni to mi komba kwala Giyani ke, it's fine. So there is another structure here on the right, as you can see. So line leyi hi yona ya maplanga leyi, loko la maplanga lama ma hi nga vula ku, can we say a traditional? Mapulangi ya traditional ma kuma kwala. Tipala hi ndlela yin'wana leswi ni vulaka swona ku tipala mi swi kuma kuma kwala swa tipala. And then there's also that structure. Ma swi Giyani yi le ku hluvukeni, yi le ku kuleni that structure there. Ku ta kha ku ta some buildings. So swi kahle swinene. So hi leti tipala leti ni ti vulaka la. On your right, hi to leti mi ti vonaka kwalaho. Swa swa tele swa tiphilara ma swi kuma kwala ka sayiti leri ni fambaka hi rona. Nkoku like a Giyani ku Giyani is more expensive compared to loko mi xava switandini. Leswi ni nga ta mi advise swona in most cases. So loko ku ri ka hala ka n'wina va kumeka va kha va xavisa xavisa swa timhandzi and stuff like that or swa ti-pillars and stuff like that, it's better xava kwale because swi ta ku chipela, swi ta ku chipela swinene compared to loko i ta xava Giyani. So swi hi munhu very very, but ku va a tip leyi ni nga na yona ni mi nyikaka yona. Hi ku na mina ni a ni tele ni ta endla quotation ya ti-pillars, ni fika ni kuma ku yes, ti-pillars ta le Giyani it's way more expensive compared to loko no fika ho hi lexiwa structure leya xa hina hi xi yindzaku phela guys, hi lexiya le, there's the structure. Xa vonaka na hela, xa vonaka na hela. So ni fike ni kuma ku no man, loko no fika ni xava switandini it will be way cheaper compared to loko ni fika ni xava la Giyani. Hi leswi ni nga fika ni swi vona sweswo. So ko vhele vhele swikhwama swa vanhu a swi ringani, ni hi nga broke, we can't buy it here. No, we can't. So hi leti mhandzi na n'wina ma swi vona ku we're just passing, so ma mi ta xava on this side. So hi le cash build hi yona leyi a ni yi lava ngopfu, mi kota ku va mi connecta because tindhawu leti fambafambe ngopfu la a no ka ni nga ni tshama ni ti connect. So loko mi ze mi vo cash build la, ma swi vona ku hi fambisa ku yini. Most obvious cash build leyi la, as you can see, hi yi tirhise ngopfu cash build a lot of times. Hi jikini la, kambe hi jike njhani? Oh, I think hi jike hi ya ka left. Ya ha ha cash build yi kombe ngopfu. Loko mi ze mi vo cash build, ma swi twisa ku tivhidiyo leti a hi endla njhani. Loko hi endla leyin'wana vlog a hi suka hala ka right, so cash build ma yi vona ku yi va yi ku yi va yi ri la ka left. So I think I've done enough to make vlogs. Ti-vlog to tala se ti ndliwini la, to tala se ti ndliwini la and stuff like that. Yeah, ndeka hina hi tithekisi leti la pfuleteriwe. And then we have a bus. Yeah, so actually done. Sweswi ho vhaka kahle kahle njhe. Oh, ku xavisa na tihuku la, 75 rand, 75 rand. Yeah, kasi munhu loyi za vonaka na there is someone n'wi yimelaka. Yes, so hi ndle ti-vlogs to tala ngopfu tin'wana. Loko hi ba na hi ba from this side, hi vuya hala. So kahle kahle Giyani overall we have covered it, we have covered it. Really, we have covered it a lot. Jaguar liya yi sasekile movha leyi ya mutata leyi, kambe it's a F pace, ne? I think it's an F, I think it's a F pace and stuff like that. Yeah, it's good. So loko mi ze mi languta ina cash build ku hi tini hi this side ya ka left, loko mi ze mi vona laha mi va mi hetini Giyani wa done. Na laha futhi hi ndlini a vlog hi ke hi tirhisa xitarata lexi na ku ma swi tsundzuka. So a ha za ha xota nchumu kahle kahle laha hi ndlini ti-vlogs, hi khe hi famba hi this line na ngo sweswo ma swi tsundzuka hi ndlwini. Tibathara ba hosi ngove ka baki liya, ba hosi ngove ma swo swi fana sweswiwa. So loko ni va ni kha ni famba, ni kha ni famba kwa ni fika ni twa hosi ngove ntsena, ivi ni nga ri na lucky yo va ni twe Benny Mayengani, ni ta ku a hosi ngove ti dominate. Ma yi vona mhaka ya kona? So that's the issue leyi va ku yi ri kona. So hopefully mhaka leyi ta solviwa. I timinutes tin'wana sweswi, se hi le ka 14 and then se ni fike ni jika. A yi heli video kasi loko ri a mi loko eyi ku edita swa pfuna na swo guys, ku na ti-errors to tala ti humelelaka. Loko ku ri a mi nge yi subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe. Wana ku no swi khomela ku swi le ku xekeni na yi loko njhani. So le ka yena hi le ku hayika hi loko va hi fambe hi this road here, hambi swi ta vonaka ke, hi loko va hi fambe hi this road here. Loko ri yi xekini a mhana ha tivi, ni zamini kwala ni nga zama kona. So ku hayika is that side there up north. Le, yeah.